Lu Fulliés es vei oui, per sa maje part situat din lo departament des Pireneuus Orientals. Al cor d’aquelo itès catalanos,’ Fulliés se distinguís per d’especificitats culturalos e linguiss utcitanos. Es a l’istor que deben aquella situacion un busi curió. A partir de 1258,’ Fulliès occupa une opizi de marcho entre los realialmes aragunés e francés, es a dire, entre Catalunño e Ucitanio dous espacis culturaloment dif diferents. Es Estacat trequel an naado a Frannça, quand laèro catalana ou sera pas que 400 ans plus tard, aquels dous bezis naturals han seguit duro de camis separats. Mas dequel is histori a ast a heretache tout oménno d’indicis topunimiits, costs e espresius. A tal, din launa Caaudiès de Fuliè, demorron los vestigis d’un castel medidiéval, lo Castel Fizèl. La imimapos abundndo de mensius e bucaduiros, lo camí de San Pau, paro d’Arco, Pla del Barceú. Observn de mai preblai coststumos. Son l laai festo, cum la del Millá, l laai farandolos o los baletis,’imon loèr d’estiu. A cauudaudiès, fit a las annados 1940, lo joòc de l la riflo es praticat per Nadal e per capdan. Laquino e saspresius tipicos son tabè l’casiu pels habitants de parla e d’ausgir la lengo d’occ. Al l’inverse, trobaban pas cap de trafo en feuliliès, de certos costs catalanos como las procesius religiosos d’importcio. Pamen, lo rasta comment de Rousellu a Franço va facilitar los escanbiss entre Uccità e català sem parla de la cultura comun de l’abigno a la fi del segle XII. Lo feès. Se atal tenchat de calques particularismes de Sumbezi. Per exemple, la lengo parlado din la regi es mestizadada de català. Per causa o gracios a la proximitatling linguistictika qu’ desistis entre Catlà e Uutcitaità, los loquiituches d’aquelos duos lengos se comprenon defachch pruai doèm.